Takhuk tei bukhuk song omo haino mangpili norok nugwino mankhana Toileng mwtai hai khe Ram Mohan Pujari kami o, thik tribal minister Bikash Debbarma phai sokphaijak norok nugwi mankhana yang side o, omo hai khaino Diwali hai khe ba happy Diwali belaino tongthok chathok belaino mwchangjak, Toileng mwtaino kitingwi, bosor bosor Toileng mwtaino kitingwino lukurok belaino khatung khaja wnglaijak. Omo hai kheno pohorni chati, mwtairokni chati, omo hai kheno hamarini chati, omo hai khe nukjagwi phai tongo. Norok nugwi mankhana jorani news ni mangpili o, montri bo haino oro phai sokphaijak. Bwskango Toileng mwtaino bwskango develop khainani, bwskango teibo bono unnoti khainani omo hai kheno kok rwi kwlangkha oroni committee ni lukurok, committee ni borok rokno, omo hai kheno mangpili norok nugwino manai, twlwk twlwk borok phaimani phai tongo. Tini hor ayasa o jaga o Toileng mwtaino kitingwi, mano kitingwi omo hai kheno mela solinai. Bai, nwng kha boroni phaikha? Ang oroni se. Tamo khlainani phaikha oro? Posa bok rwani. Oro posa bok khlainai. Tamo sanmung tongnai tini mani thani o, nini thani o. Tamo asai phaikha? Oh. Ang ba rwngya siya ba. Kaham kwrwng khe tong rw jadi. Nukhung rogo. Nukhung rogo. Nije sak bo. Nije sak bo. Khe kami khe boro? Burbia o apho oro bara tong ta. Oro tongo. Hambai. Omo haino mani thani o bus tubuwi potripot borok rok muchungmani, mana muchungmani, kaham khlainani, nukhung kaham khlainani omo hai kheno asa khai phailai tongo. Nai tongdi, jorani news o norok nugwi. Joto media rokno belai hambai, Happy Diwali. Belai no tongthokha. Ek somoyo ang bo o jaga o kami o, o Toling kami o ang bo oro tong thangkha. Motamuti 10-12 bosor ang tong thangkha ani bwsa bwtwi rokno porasona khlaina bagwi. Ang o kamini no ekjon sodosyo tongmani, o parani no ekjon sodosyo tongmani. Ai, 42tomo tini o Toling mwtai. Ekdom jagroto mwtaimo. Tini Diwali. Protyek bosor no o jaga Diwali ni somoyo mela wngo. Amani o jaga aradhona wngo. Hwnkhe o Diwali ondhokar jogotni pohorni tini je chati, jotoni nok nukhungo no pohor tubui phaithung, jotoni jibono no khusi tubui phaithung. O amchaini jotoni nok nukhungo no boyar kaham tubui phaithung. Tripura haste o jotoni nok nukhungo no boyar kaham tubui phaithung. Tini Diwali jotono tongthokhlainai, jotono enjoy khailainai, tei santi sringkhola tei joto thansa khaiwi chwng o mela no jotono yak bai yak romlaiwi, tini hopung o mela cholinai. Kuno bisringkhola khaiyawi jotono chwng santi sringkhola khe o mela no pailainai. Tei kaisa norok bisingni media ni bisingo ang kobogo, chini dophani bisingo kaisa tabuk belai chaya digi thang tongo chini dopha, chini cherairok, chini next generation toto wngya mo, Bhagwan saisima chini ma sai manchinai. Ang amani thani ang prarthana khaio, chini cherairok je drugs ni kobol mane tongmani, o drugs ni hoite ama maya hwnwi kwrwi jotono mano. Amani thani ang prarthana khaio, chini borok dopharokno, chini Tiprasa dopharokno rokha khaina wngthung, karon chini cherairok wngya khe bobishoto chwng mada marokno ma marokya. Amani thani ang prarthana khaio je o drugs ni hoite chwngno mukti khaina wngthung. Amani thani ang diyaio, tebo chini Tiprasa dopha tebo kuchugo kathung. Chini Tiprasa dopha tebo mwkhang chwngthung hwnwi. Hambai. Bisi bwswk phaikha oro? Ani ang o jaga motamuti 12 bosor ang o jaga tongthangjago, kamini no ang ekjon sodosyo tongmani. Ang sob somoi no ang jesuphuru ang ani kami khai tongphuru, ani o kami o no ang o jaga tongmani. Ang protyek bosor no ang enjoy khai o mela o. Omo hai mela o phaiwi bomo hai bwkha rok ma tongkha nini? Belai no tongthogo, karon mwtwi mela bayap chari no kaisa mojbut khaio. Mwtwi mela tini kaisa Diwali mela, oro hajar hajar punarthi phaio o jaga. Tabuk motamuti 6ta 7ta baji tongo, tabukno borok sa chaliya. Jei matro horni 8ta 10ta wng thango o jaga mela, ekdom hajar hajar punarthi bibinno jagani borok rok o jaga phaio. Bibinno kaham o jaga mela o jara committee tongnai rok morokni je bebosta rok bo belai kaham. Sir no last question, tong kwchang tongmani bagwi tinini mela no kaham kwrwng khe lai rwnani bagwi kisa message rwdi. Joto Oroni jara mela phainairok tei joto jara phainairok siklarok thani ang kobogo, nesa borjon khaidi, nesa bai hwnkha khe mela bisingkhola wngo, abono chwng nesani hoite mukti manlainai, nesano maya kornai, nesano borjon ma khailainai. Nesa jodi no khaiya hwnkhe mela santi sringkhola khe pailainai. Abono jara nesa khainai hinwi chong phainairok jotono nesa khaiwi tongkhai chao, nesa khaiwi tongkhai bai belai chao. Hambai. Sir, tei kaisa o Toileng mwtaini tei kaisa bwskango develop khainani, unnoti khainani bagwi. Ang tabuk borokni committee bai ang salaikha, ang je khaina nangmani, karon ang bo o jagani ekjon parani sodosyo tongmani, ang tabuk minister wngkha, hai phano o parani tabuk o je mela committee bai ang salainai, bwskango je khaina nangmani mo mondir ni bagwi ang yak barok rinai ani sorkarni hoite, ang nije bo ang thaijwng phaikheno sakha je o mondir o je khaina nangmani ang khainai, yak baroknai. Belai belai hambai. Tanglai Toileng mwtaio bomhai lukurok phaimani bahai lukurokno tamo? Lukurok to tabuk kaham kheno phaio, tabuk to Dibujaro to puja boli, kon takhum, ebo kata sira kheno boli ring thangbaikha. Hwnkhe tabuk 12ta somoio, horni 12ta somoio 10ta 11ta bo taisa puja wngphinai, tai boli wngphinai. Jara busbar naikhe busbaro thanai. Obai ta, tai khwna phungo bo taisa boli wngphini jara phainai rok bono boli khainai puja taimo 10ta 11ta bo obo hai ta. Salnwi romwi wngnai? Tei salnwi romwi wngnai. O jaga o Toileng mwtaio tini hor ayasa do cholinai? Tei hor ayasa tini hopung cholinai. Borok rok bomo hai poriman phainai o jaga? Borok to abo jaga chaklaiya. Borok to omtwi sana moto ya. Borok to ayang dogan muran dogan no yang waisano phul jora abo tulaijak. Ayang jaga chopanglai chabai hinlai ma tongo borok. Borok khe to gilama. Gan rwchapmani mwsamani omo hai program rok tongo o jaga? Tongo, orchestra rok tongo. Tabuk mondir no kitingwi minister, tribal minister bo phaikha na, bwskango bomo hai rok wngwi tongo o jaga? Tribal minister to phai thangkha. Bo to phai thang phano ang to o somoy oro phaiya kho. Ang oro puja boli pai nogo thangwi srijom khe ano phone khaikha. Boro phai thana hinwi. Phainani phone khaio kha, hwnkhe ang to malai philiya, borok tamo salaikha committee rok bai. Ang tabuk phai sok bai phikha ta, tukui muchuk phai phikha tabuk. Ang malai philiya. Tabuk romdi, Matabari rok wngkha onek building kuchuk kuchuk develop omo hai khlai khlaijagwi tongo mondir rokno. O Toileng mwtaino bwskango bomhai bomhai rok o jaga tei nangkho ba thinango bomhai rok uansugwi tongo? Oro to kwcham khaja bwswk rok balok. Oro to mondir to, oro to 200, 250, 300 bosorni obo mondir obo. Hwnkhe dui, tin, char jug thangjak ta. Hwnkhe chwng to obo ekmatro agi to kotha nok tongmani, kotha nok tongmani dabi khaima khaima kunu mote tabuk obo mankha building wngkha, building hai khe tabuk o je bit wall mantwi abo to government bo riya, abo tabuk chwng public rokno bo khe saijak khaio, bo khe saijak khaio hai khe chwng bit wall khibkha. Abo khe choli tong ta, government to chwng aswk maya no. Bwskango bomo hai uansuk obono taisa develop khainani? Chwng to uansugo, chwng to joto jaga no chwng tabuk tribal work wng tong, ADC wng tong, chwng to joto jaga no laichwi khai tongo. Phai simi mabrwi thang phaio khlaiya, phai simi mabrwi thang phaio khlaiya. Chwng to kaham khaina bagwi no, chwng to develop khaina bagwi, chwng to committee wng tong, para protibasi, elaka basi, chwng to jotono obono naio. Mane bobisot bare taklai khe aswk hwnkhe khali tai bari nani, tai bali tai bari ni chwng omtwi naio naima to khe tabuk government bo aswk naiya tabuk ekmatro borok nok rikha kaisa hwnkhe o jati nok kisa tang kwlangkha borok aswk no. Agini je kahini no chwng sana thang kha khe, o jaga o je Ma Kali phaimani, 200 bosor, 250 bosor kakha. A jora rogo bahai khe sai mankha, bahai khe oboni history rok kisa kwcham kokthai rok. Oboni history to chini bakoto se mano. Ani bakoto ta. Ani bakoto mankha bo agi chokra achakphuru, choka achakphuru bo, choka achakphuru obo ama pathor wngwi nangphaikha. Hwnkhe bo khitari rohoro. Pathor se nangphai khitar rohor ta. Hwnkhe taisa obono bo taisa nangphaikha. Bobo dui tin bai khitar wng tongkha. Hwnkhe aro naphai phuru. Hwnkhe ulo khe taisa khitar phai hwnkhe bono emango sai rwphi ta. Nwng obono pusi di, obo ang ama se obo. Chwng ang ma Kali si, nwng bono pusi di. Khe pusi kha, pusi khe soidombo wng kha. Agi oro swi, tok, bera swnarwi si maya. Bera swnarwi si maya, khe dap kwlai thio. Saka tei tok biri si maya, aswk soidom. Hwnkhe kwlai thio. Ekdom nwng mano saikha, mane 100% mane pholika, nwng tabuk chakiri bagwi phano kebo tabuk bo bwsa bwtwi wngya rok, oro manus khaio. Chwrai khonai wngwi oro manus tagwi phaio, oro pen kari phaio, oro sanwi mamani hinwi. Kebo chakiri maya, chakiri maya khe oro pun rok phano jephuru manus khaikha hinkhe chakiri man thango, chakiri mankhe oro phaikha, tini no se dui jon no phaikha, oro amano chakiri sanwi manwi, mane manus tangkhe phaimani. Acha, acha, acha. Soyom tini si, soidom. Tini si dui bar, tini si dui jon no phaikha. Bosor bosor hai khe tongnai. Bosor bosor hai khe tongnai abo. Palai jagwi. Palai jagwi tongnai abo. Abo hai tei ko. Hingke omo hai khaino 250, 200. 200, 300 bosor obo hai kheno choli thangkha tei ko. Bo eka bo eka thago, bagoto khe thago, thago khe jata babu o ko bai khe phaimang ang obo khe phai, obo khe mang, bongso, bongso, obo naro tongo. Chwng bai kwrwngmani bagwi belai. Da, da, hambai, hambai.